Naibag nga oras tayo aming kakabsat. Da kayong agdig na gid-writing kanito. Gid-writing oras. Manong pada tayo. Tinapanog. Mano pada kayo. Kaya daawit na nga nadagsan. Kasi man idikuna ni Apo Jesus. Dito in Matthew Kapitulo 11 iti versikulo 28 hingga iti 30. Kastoy iti mabasa. Ini Matthew Kapitulo 11 iti versikulo 28 hingga iti 30. Umay kayo kanya, da kayo amin nga agrigrigat, kan madagdagsanan, tapaginanaan kayo. Alaan niyo, tisamul ko kada kayo, kat agsursuro kayo kanya. Tasyak na ima, kanapakumbaba, iti panagpuspusok. Ket makasarak kay tu ti inana maipay kadagiti kararwayo. Tati sa mulko nalaka ken nalagan ti awit ko. Dayto iti kunan ni Apo Jesus. So nga nuda tayo ti madagdagsanan, nuda tayo kat ada iti awit tayo nga nadagsan, nga intay bakbaklayan, nabanugan tayo. Ti panang bakbaklay kadagitoy nga idadagsan, problema nga nadagsan, nga ada iti likod tayo, nga awitin tayo, ti inarudaw. Ti awis ni Apo Jesus. Umay kayo kanyak. Dahil di kat awis. Ti Diyos. Awis niya po Jesus kada tayo. Kung na umay ka, ada ti dadagsan mo, umay ka ken Jesus. Ada iti problema madadagsan, umay ka ken Apo Diyos. Madagdagsanan kay ibasol, umay ka ken Apo Diyos. Dati solusyon, mabirukan ken Jesus Christ. Mabirukan ken Apo Diyos. Ti solusyon dagitoy nga awit tayo nga nadadagsan. Problema nga nadagsan. Problema ti family, problema ti finances, problema iti workplace, problema iti trabaho, problema iti sakit. Kung ano Apo Jesus, umay kakanyak. Kung ano umay kayo, amin. Da kayo nga agrigrigat, ken madagdagsanan ket paginanaan kayto. No kita anda ito'y ket in promise ni Apo Jesus iti rest uno panaginana. In promise na iti inana. Haan nga na physikalan nga inana. Ti awis ni Apo Dios no di ket na espirituan nga inana, na espirituan nga panaginana mabirukan laeng kini Apo Jesus. Hante yung mabirukan na ito'y iti sa bali. Hante yung mabirukan iti lubong. Hante yung mabirukan ti inana iti kwarta. Hante yung mabirukan ti inana iti material nga banbanag. Ti sanikwa nga magunpun tayo. Hante yung mabirukan da ito'y nga inana. Iti itig ti lubong no dikat mabirukan tayo lang kini Apo Jesus. Kung na umay kayo kanya tapaginanan kayo. Alaan nyo ti samulko kada kayo. Kat agsursuro kayo kanya. Kung na naimaak, napakumbabaak, ti panagpuspusok. Kat makasarak kayo ti inana, amay ipaay ti kararwayo. Kita nila ito, it's a spiritual rest na espirituan. Panaginana ti kararwam. Your inner peace, inner rest.
naunggan nga panaginana. Panaginana iti kaunggan tayo. Panunot tayo. Puso tayo. Amo tayo nga ti pan nakariribok tayo. Kat ijay panunot. Uno ito'y puso tayo. Ti pan nakariribok ito'y puso. Ipan nakariribok ito'y panunot. Kat da ito'y nga pan nakariribok apiktara na tinafisikalan nga biyag tayo. Apiktara na ti bagi tayo. Kaadwan nga sakit ka gapo iti emosyonal ti rason no apay nga dati sakit tayo. Nung managpungpungtot ka nga tao, nung nalakangat pungtot, nung nalakangat bungat, iumay na daytoy iti sakit kada tayo. Ag high blood tayo, paban iti daytoy nga emosyon, dala iti emosyon tayo. Ngam ati ko na niya Jesus. Umay kayo kanyak. Umay tayo kini ako Diyos. Dahito iti awis na kanyak. Kanyam. Kada tayo amin. Kuna na amin. Umay kayo kanyak. Kuna na da kayo amin. Nga agri-grigat. Kan madagdag sanan. Kahit nang sawan. Adi pa inuhan ka nga madagdag sanan. Han nga para kanyang dahito nga awis. Kahit nang gamin nga sawan yu nga kahit na dahito nga sawan nga amirism. Kahit na nga sawan na amirismo nga kasapulam ni Apo Diyos. Tanuhan tayo nga amirism. Nuhan tayo nga aklunan. Nuhan tayo nga amirisan nga kasapulan tayo ni Apo Diyos. Kaya nang sawan, hantay nga kasapulan. Hantay nga mamasidag. Hantay nga mamasidag kini Apo Diyos. No, hantay nga amirisan nga kasapulan tayo. Nuhaan mo nga maamiris nga kasapulan ni Apo Diyos, uraan niya ti aramidam hanggang nga umasidag kini Apo Diyos. Daging ilaang tao nga mang amiris ti kasasaan da mga amiris iti kasapulan da iti need da ti umasidag kini Apo Diyos. Nuhan mo nga makita nga agrigrigat ka, nuhan mo nga maamiris ka malagdagsunan ka, ni ka anuman hanggang nga umasidag kini Apo Diyos. Nuhan mo nga ma-realize nga sigakat managbasol ka, hanggang nga umasidag kini Apo Diyos si pamakawan. Nuhan mo nga ma-emiris nga sigakat kasapulang ti pamakawan ni Apo Diyos. Nuhan mo nga i-acknowledge nga si kakat napukaw. Han mo nga kasapulan iti mangtulong kin ka. Dagiti laang mang amiris nga kasapulan da iti tulong iso ti matulungan. Isod ka una nga masapul maumasidig tayo, masapul nga amirisan tayo dahito'y kasasaan tayo. In promise ni Apo Diyos ti inana. In promise ni Apo Diyos ti panaginana. Dahil ti panaginana, mabirukan kinuana. Wow. Ti araminan tayo lang kat umasilig. Araminan tayo lang kat agpakumbaba. Tanong na palang guwan tayo, hantay yung makita di kasapulan tayo. Dagitilaan ang tao magpakumbaba ti mga amiris nga kasapulan da ti Diyos. Kasapulan da ti tulong. No da tayo kat ada amin nga kasapulan tayo. Apay kasapulan pa lang ti tulong? Apay kasapulan tayo ti tulong, no? Amin nga kahit tayo kat adan. Siguro material ada amin kanyang. Siguro na materialan nga ba nagkwarta ada amin kanyang. So unamahan ko ang kasapulan ni Apo Diyos. Kung kunay di Bible, amin nga tao nagbasol. Kat agkurang da iti dayag ti Diyos. Amin nga tao. Di kasapulan lang. Di pa nagpakumbaba tayo. Panang amiris tayo. Nga kasapulan tayo ni Apo Diyos. So humility. Panagpakumbaba iti requirements.
panagpakumbaba ti may nga pagalagadan tapno ikasta maamiris tayo nga datayo kat nagkurang tayo, maamiris tayo nga datayo kat marikrikatan, maamiris tayo nga datayo kat madagdag sanan iti basol. Adamat na giti kakabsat nga namati nga ado ti pakadagdag sananda. May saka kadagiti kakabsat ada ti pamadim nga madaw ti problema ti biyak. Pasad dayta ti panagbiag ti lubong. Nga unique dayto yung experience. Amin nga tao na matikanhaan mag-agdalan iti panakapadas. Agdalan iti sakit. Amin nga ma-experience siya dito lubong. No agtudok at matuduan ti Kristiyano kan nga Kristiyano. Amin nga tao. Nga gaputa namati kat isulak ti papanan ti tudo sa pasap amin. Kasama iti panubok. Kasama iti rigat ti biyag. No mas maringan. Nakalungan ka ti bas. Kat namati ka. Aruan nga namati dyan. Kat na-aksidente dyan bas. Kaputa namati ka. Mairaman ka nga. Mairaman ka dyan aksidente. Ada na kiti time nga niya po Diyos, ilisin na tayo ti aksidente, patyan tayo reda. Nung madana kiti chimpo nga, aglabas tayo kada kiti kapano. Saksakit kas mga rin. Antay nga na immune iti saksit. Bibiyag tayo iti lubong mamanagbasol. Dahil ito yung lubong gamin kat nat iti basolan. So nga, ma-experience tayo amin na ito'y. Ngamit i-promise niya po Diyos, tikari niya po Diyos, kunana, pag ginandaan kayo, no umay kayo kanyak, masipupuso, si papakumbaba, ag sipod. Tada ito inana, ag kapulaang kini. Apo Diyos. So kung na tayo, umayag king nga po Diyos. Managbaso lang. Ako muna. Umayag king kaabo, at tuy ti dadagsan ko. At do'y di problema. Namati at kinka Diyos. Nga mado'y di bakbaklayang na problema. Tulungan na. In promise ni Apo Diyos in karina iti inana kadagiti amin nga umay kinkwana. So umay tayo kini Apo Diyos. Antayo nga umay iti tao. Antay mo mapan iti tao. Antay mo mapan iti revolto. Antay mo mapan iti anyaman nga banag nga mangted iti nana. Antay mo mapan ijay beer house. Kung ijay pag-iinuman, te ijay mabiro ang ti nana. Kung niya ako Diyos, umay kayo kanya. Nila ang Apo Jesus, di mangitin ti dana. Dahito iti mensahe nga ibatik kanya tayo. Niya po Diyos, ibang bendisyon. Kada kayo amin. Kada tayo amin. Kanyang kanya tayo amin. Niya po Diyos, ibang bendisyon. Dito'y lubong mapagbibigyan tayo. God bless.